Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC Kalaban Mau Prem Uba Mechelwan Khar Ulayo Jingyaro Nakador Bar Shnong Nong Se Hadian Bola Penshna di Kinar Railing Hagalentiyat Kijat Bantensuk Yakayat Kayang Kipat Ba Kajing Shna Ikini Kinar Kalong Hadian Ba Nakalyang Kador Bar Shnong Kala Ulanam Labun Sien Kalong Kabashitam Ikinong Let Nong Wan Banyat Nakani Galenti Namar Kajing Long Thiep Palan Namar kata Kajing Bu di Kinar Railing Kan Bensuk Ikinong Let Nong Wan Banyat Nakatay Galenti Uba Mitchell laplut hinala kapla banshnai giti grilling namar ka jaka kam hap shu ha constituency ka jong u Nilong ko ba ko sini di pangin semput terkat peninjo bukan begini rap lakat tapus niya misyo ninjo kin mo bukan ya andai ko baba pat tang sisinwan iyo kan ya ibara bat isin yang ni bangi kiyong ya di yang ini riling bangiyo abangin bat karena ngidap dak kajing sukumen baba daka gormet si ayang ni met ramisi kapenta ba ngan ayi ni riling iba niya ni de hadian ba ngalajuan sekali katong de ngalaji ni jinduna ni karre wala kataru kampak ta nga hoto po ndre de hadian ba dom ke jinja basosi ba iap iba edward ni bangala sakiji dala kajong kakmat bat mangai i bakadong nang ni lesyakir tekisi nang rentaban bat dan her sikis po lesyakir tekisi bat ngalai i kenden di pro jenjar ha kor ba kini hiar kini kir namar ba kambyang ketika kini jumpa di beling kedai itu isni hi ba penong yang ba ngaperhat bakat pangala nala kajong kapla namar ba ngamdeng nong nikmat nakanika kejaka bat ngamdon skim dulu sekali kejaka karena kat malai nakla kat malai benirap mar ngajulin di benirap segitu pun cekal bomdai hak konsumsi le jongru abang jalur di cikuna iba guna palat bat kadon kama kamtam na kamantar tunan di pro itu na ngajulin di benirap ini bat ini iba isu bentar na tak benirap ke malayarap na kajong kapla kecarti ke bangajule barapoa ay boleh yang saya sian yang mama yang di nang badong yang kini di nong senong di badong bat hamtam ya kini di nong senong kiba hap siti serum kiba hadian mangala terwa yang kini ka bangan persna kini kireling dah khmat ko samki dah kamensi